ta algun di e susesonan ku a tuma lugá i a kaba den fin di siman. A lòs vários tiro riba un outo den Driemasterstraat. Tabata djasabra mainta ku algun hende mester a kore pa nan bida despues ku a lòs vários tiro riba nan. Tabata den karera di seis or di mainta ku e kaso a sosodé. Ta wòrdu menshoná na promé instante ku esaki tabata banda di bar a bar den einan tin tiramentu. Esaki, manera mas splika kaba, ta den Driemasterstraat i aki tin un hende ta kana lòs ku e dianan aki a lòs vários tiro riba un òf mas outo. Ora ku polis a yega einan a topa ku un outo blanko pará meimei kaminda. Parse ku esnan den e outo blanko a disparsé na pia. E outo blanko tabatin perforashon di bala parti dilanti, parti patras, na banda, etc. A konta komo kuater perforashon sigur. Ta mesun estilo di algun dia promé den Madiki. Ademas di esei, ta wòrdu menshoná ku ta tin tiramentu di baranka tambe i aki a kousa daño na un otro outo bèrdè ku tabata pará den parkelòt. Ta sospechá ku tabatin bringamentu promé ku tiramentu. Polis a logra haya vários huls ku ta parse di mesun kaliber di esun di den Madiki e dianan anterior. A sera e área pa kuminsá un investigashon. Ta asina leu no ta konosí si tin hende ku a keda heridá pasobra ningun hende a paresé ku un òf otro herida. I ei banda tur hende disparsé. Esnan ku por a sa algu òf por a mira algu a disparsé for di e sitio. Asina mes, si abo tin informashon, unu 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 kuater unu. Esei ta number di telefon ku abo tin ku yama. Chapiana tambe den oranan lat di anochi a drenta un melding ku tin un hende armá patras di Budweiser Bar. Esun ku a yama a bisa polis tambe ku e persona a skonde arma den un pickup blanku. Na yegada di polis, A topa ku un grupo di hòmber sintá patras di Budweiser Bar. A haya tambe un pikòp pará einan. E grupo di hòmber tabata sintá ta dal drinks i kòmbersá ku otro. Tambe nan ta hunga dominó pasa un rato huntu. E área ta un área basta konosí pa kosnan straño ku polis tin atenshon p'e. Polis a pidi tur e hòmbernan pa pone man na muraya i tur a koperá tambe. Nan no a resistí nada ku polis a lista tur pa mira si tin nan arma riba nan. Ningun tabata armá. Un pa un nan a wòrdu listrá. Despues polis a pidi koperashon pa chèk den outo. Einan tampoko a topa arma. A lista rònt di e outonan, a lista tambe un tiki mas leu na un snèk. Einan tampoko a topa ku arma. Finalmente polisnan a bisa e hendenan danki pa e koperashon i deseá nan un bon anochi verder pa despues sigui ku nan patruya. Un motosiklista konosí di polis a keda na pia. Esaki pasobra e ta kore bròma sin dokumento. Un konosí di polis a keda na pia pasobra e bròma ku el a kumpra mesun dia no ta tin papel. El a bisa ku mas bien el a sali kaya despues di dies or dal un buelta ku e bròmer pa asina e break kende bròmer. Algun minuut promé ku polisnan hasiendo investigashon den serkania di Dimas a skucha kon e mesun konosí di polis riba bròmer a pasa ekspresá nan palabra insultante den direkshon di polisnan. El a mira e polisnan listrando pa arma i a pasa ku e bròmer scooter sin hèlm bistí i sin number. Nan a rekonosé. El a grita e polisnan tambe bisa nan mira un arsenal di gay. E figura aki ta konosí kaba pa su boka grandi ku polis. Ora ku polis a kaba di atendé asistensia rònt di Dimas patras di Budweiser Bar, nan a sigui nan patruya. No muchu leu, na e rotonda pariba Dimas a topa ku e motosiklista ku nèt a kaba di grita nan palabranan ménos nèchi. A duna e òrdu pa stòp pa un kontrol. Einan el a purba aktua tòf kontra polis. Polisnan a keda masha nèchi kuné, pidiendo dokumento. El a saka un papel pa mustra ku el a kaba di kumpra e skuter e mesun dia. Polis a bis'é ku e vehíkulo no mag di ta riba kaya. A bis'é mesora ku e bròmer ta bai warda. Aki el a kuminsá ekspresá su mes ku tur tipo di palabranan pa purba desviá e beis di e polisnan. Polisnan a lag'é hasi su payasadanan i wanta tur e tipo di palabranan pa deskontrolá nan beis. E pikòp di polis a yega i e bròmber a bai warda i e konosí di polis a keda na pia. Polisnan ta tin hopi pasenshi. Polisnan sa ku si nan pas'é un wanta pa e respetá su kustumber ta di kore bai biso ku ta e departamento unda por keha pa aktuashon di polis. Polisnan no kier a bai perhudiká nan trabou pa un persona sin rèspèt asina. A dun'é un papel unda a mustr'é ku mester presentá na warda ku number pagá i seguro pagá i reibeweis pa e por haya su bròmber bèk. Algo pasá di sinkor, polis a wòrdu pidí ku urgensia riba e kaminda di Bubali. A tene informashon ku un outo a bòlter. Na yegada di polis a topa ku un outo ariba su banda. Segun por a saka afó, ta un aksidente kaminda e outo a baha kaminda dal den un mata. Djei e shofèr a sigui bai sin kontrol i bòlter ku e outo. Esnan den e outo no tabata heridá. Nan a pasa den un susto basta pisá. Solamente polisnan a mira algun tas den e outo i a listra tur. No a topa nada straño den e tasnan. A pidi presensia di takelwagen pa kita e auto for di kaminda.